Ta yama tur esnan danki, danki pa e aña ku a transkurí. Un aña kaminda ku nos a hasi hopi trabou pa yega na e fecha di 24 di ougùstùs 2024, pa asina nos por selebrá tambe e dunamentu di e nòmber di Oranjestad, kual un trabou ku Fundashon Rancho a bin ta ehersiendo den desde pandemia. Pasobra den pandemia nos tambe ta ta pensa kiko pa hasi, lugar nos a yega na 125 aña di Oranjestad i asina ei nos a keda traha i nos a selebrá 200 aña di Oranjestad i esaki ta klousura eigenlijk di e promé òf e promé aña òf un aña di selebrashon kaminda ku nos ta bisa ya nos ke duna bèk na komo danki i tambe sigui hasi trabou di konsientisá mirando e importansia ku tin pa ku e konsientisashon di nos herensia. Anto ya, 200 aña no ta un kos di un par di dia, e ta algu ku ta bisa ku kon nos por reflekshoná bèk ariba e kreashon di Reino Hulandes, dus di Reino kaminda ku nan a kuminsá na 1815 i p'esei na 2015 Reino a selebrá 200 aña. E aña aki nos por papia ku Reino ta selebrando 210 aña, pero pa nos komo Oranjestad òf e nòmber Oranjestad, 200 aña tambe ta un aña pa reflekshoná, pa mira bèk ariba proyektonan di konsientisashon ku nos a hasi pa krea un mihó planifikashon urbano, laga mi yam'é asina, pa ku Oranjestad i pa mira Oranjestad ya sigui eksistí komo un kapital, un kapital di e pais Aruba, pero un kapital ku tin su historia bon dokumentá. Bon, den e dianan aki, awe nos ta kinanan souiso tratando di bende algun di e itemsnan ku tin ainda i sigur nos kier zòrg pa nos bende nan pasobra esaki sigur nos ta hasié pa rekoudá fondo, unu pa e gastunan ku a wòrdu hasí pa e ku e selebrashon, pero tambe sigur pa nos por sigui wak e futuro mirando ku nos kier sigui duna atenshon na Oranjestad di e forma ku nos a hasiele i den e planifikashonnan ku nos tin tambe. Nos tin polo shirt, nos tin t-shirt, nos tin e caps, nos tin e sombré sin kuriá, nos tin eigenlijk un mok, nos tin bòter di awa, dus nos tin diferente artefakto, kosnan ku tin di aber ku un rekuerdo. Pasobra kon ku bo wak e ta un rekuerdo, unu pa nos mes komo hendenan di isla, pero kualkier bishitante tambe por bin i tambe hasi su ya su kompra. Anto asina e ta kolaborá tambe ku e rekoudamentu di fondo, mirando ku komo fundashon semper nos ta ya struggle ku e parti di e fondo i esaki sigur nos tin ku gradisí tambe Frank Tieleman ku a sostené e proyekto aki i awor ku nos tin sufisiente items tambe pa ya pa rekoudá fondo kuné.